mollseitsmete leidmine klaviatuuril. Mollseitse on põhikujus moll kolm kõla pluss madal septim põhitooni suhtes. Klaveri peal võib mängida mollseitsmeid kas kolmehäälselt või neljahäälselt või isegi viiehäälselt. Aga üldiselt kolmehäälne on võib-olla üks paremini kõlavatest variantidest. Neljahäälselt oleks ta siis midagi sellist, et meil on nagu neli erinevat pööret. Ja kolmehäälselt jagame selle akordi näiteks niimoodi ära, et ülemised kolm paremasse kätte ja bass vasakse kätte. Ja kui me tahame nüüd sellest kolmehäälsest, seda kolmehäälset akordi kuidagi kiiremini leida, kui ta meile tuttav veel ei ole, alustage põhikolm kõlast, mis iganes sellista siit ei ole. Näiteks meil on C-moll 7, mängin C-moll, kolm kõla põhikujus. Vasakuse kätte võtan bassi ja nüüd asendan selle põhitooni madala septimiga, ehk siis siit liigun terve tooni alla poole. Nii, ja sama saan siis teha pööretega. C-molli esimene pööre, põhitooni, liigutan terve tooni madalamale. Ja ka teise pöördega. See on üks mõtteviis. Ja teine mõtteviis on siis selline, kus saame aru, et selle C-molli ülemised kolm heli moodustavad meil tuur kolmkõla. Ja täpsemalt S-tuuri. Me võisime selle akordiga kirja panna niimoodi, et see on S-tuur C-bassiga. Ja kes seda S-tuuras ka mängida, võib seda S-tuuri pöörata siis mis tahes pöördesse. Et lõptulemus on sama, võrreldes selle eelmise mõttemalliga. Aga mõtteviis on lihtsalt natuke erinev. Et mõnele võib-olla sobib üks variant paremini, mõnele sobib teine variant paremini. Ja võib-olla mõne akordi puhul on üks lähenemine jällegi mugavam, mõne teise puhul teissugune lähenemine mugavam.